Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Jun 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut. Kabi kabi mobile update óile wa kabi zu ói zagói. Decór bútore Mog bagit góille de ziín manúic ókkol asé, hítara musolmanor sónna dóri fara fara góli Rohingya thémoro buli hoiyóre manúic ókkol dóra dórer. Busidongottú bicí ar Mongduttú bicí. Zará Mog bagit góille. Mog bagit mazé hodún manúic bicí de asé, ar Mog bagit mazé manúic hodún Mog bagiye tuwai loiyé de asé. Bicí de tuwai loiyé de duniyare training endilla diyé de. Añárar kine hókumot saá de, sorkar saá de, añárar átot power tók tóile íte Mogore tó mari no faribó, híte tuáñre mari faille híte kúci. Toi bekkúne acá gorí táikke de dec azad óibo, añára kiccú gorí, gorí táikke. Toi endilla ottór mazé yó tuáñrar musolman, añárar musolman koum ziín asé, híine yián goródde óile, incáallah dec azad óibo, añára dase azad faiyum, añára hók faiyum, azadi hók eri, añára hók faiyum, Allah dile añára bout kissú faibar así. Toi bout ki zodi yián ekkán buzódde óile, añárar hodún manúic zon asé buli hoór, híin hoçé en hoódde óile, híin no tuwaiyó. Híin tuwaibar wokto furai giyói. Añárar manúic zon hoóda asé, híinor tuwaibar wokto furai giyói. Kiyá? Koum tíyaye power saá de. Decót ók goi, edde bidecót ók goi. Aññí keéngorí óre añár koumoré uri mari cetta gorí. Illa 0.000 hok percent milai zaiyóre 1 percent aní gom asé, cótot no foré, házarot no foré, lakót no foré. Allaye basák, basák. Busidongor mazé Jun macor, Me macor cúrut lótiyóre manúic ókkol ettefak gorí táikkil de. Me macor cúrut lóti. Kiyólla añára no zaiyum, no loijjum, añára mukabela goríyum. Zettót manúic uggúa duwá mara, bondukor abas wagaira wagaira cúru óiye, ikkátte ikkátte tui hoçé hoó de aññí bedi fuain loiyóre mura goillí goi, e ki? Tui noóile hoiyóre de ún goríbi bóliyóre, hoó de aññí yá hoilam de, fuaindór muúntu, beçir muúntu, ari na ari hoó de basa forer agottí. Toi uba hoçé, híba hoó de góror ular duara tiri aiccí, zaiyóre logói. Noóile hoó de maincé feçai loi zaile loi zagói, híin añáre no fúcar. Ílla maincór lóti toóu fet fure kiyá hoiba, ene musolman eddin Allah dhaikké ar ekkana gorí óileyo koumor ham goijjíl gonda anik, en hoiyóre. Te duppat din hondin óde ere bútore ezzon, duizon, fañszon lain unot fori giyói, ó hondin ratot ziín Moge manúic banaiye híin ratot fori giyói, mottor híine duppa cúru goijjé. Sindongor ezzon goto haliya furu tin sair din, fañs din fán Moge logi óiye de aijjó tuwai no fa. Kiyá kemot zeçé Borma ziín kem bainde, Bormaiyó sailde Rohingyare kem bani golai eribolla, Mogó sailde Rohingyare kem bani golai eribolla. Ab zodi duniyar sabot turi Bormaiyó zodi kem bani itto no saá dóileyó, Moge fura sab saár. Ekka borgin gola félaiye kemot, Rebungor gin gola félaiye kemot, ekka ekka kemot gola félaiye, sirif Mondu Busidong, Rasidong kiyotto basi accíl, iya híno kemot golai féler. Yar bade hoçé zaiba fore buza zaibo. Ere bútore ze Mog bagir handa handa bak handa cokkol fori roiye, ítara tuáñrare gusso asé asé háibo. Entezar goró. Koume ziyán sar yián ór. Gom gorí zure zure ór. Rengumar mazé acá zaba bon goijjé. Rengumar mazé acá zaba bon goijjé. Fusahori fargara dalali foiza ham gorédde ítararé dóijje, duandara gorédde ítararé dóijje, ham horos gorédde, ziín sodor bodor asé, mani sodor bodor hotá, sorkari laisens sára ar ulfatare ham gorédde, dhoóñr dhoóñr ham gorér, ze honó ekkán ham sorkaroré thes no diyóre gorér eri. Bekkún manúic dái ar kissú dóra hái. Kissú dáiye, kissú dóra hái. Tóile manúic híinoré ya 10 bosór, 20 bosór age zodi honó ekkán golti ham goijjó de sorkari hélaf, yían foijjonto tuáñre yíane foijjonto dóri félaiye. Yían tui eto bosór age fólana ham goijjíli, aijja ziyolot golai. Fahár dórodde íba endilla gorom de, íbaye kiyór amor no mane, kiyór order no mane, hendilla direct guijjattú, beci guijjattú, íte fulic military uddá dóri loi zagói, héddur power ítattú. Saisere part ziba neille, íba endilla oini power, military power de. Yar bade goto haliya loti, furu loti, Rengun mazé 40 kinile, me pondho, ziyán ekam asé, kath asé eriya, yían diyóre kina foribo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Teknoloji endilla estemal gorí félaiye, age ruçot neiliyóre zodi 1 gonta hortal goijjó, ekka gorí goijjó, honó kemerat foijjó, bidiyor mazé. Bidiyo íba sorkaror sefor bútore asé. Yá solil lagile tuáñre dórer. Dure dare asé de inde aháiya mari félaibo. Kiyá lorai, simenkén ziba loiye sorkare, íba 2 4 10 bosórolla loiye. Intezar goró, íba 2 4 10 bosórolla loiye. Tó tui háiba honte? Mura táibare de, hána sára no. Háiba honte? Héndilla loiye. Zará lorai gorér, ítarar funde feñt feñt gorér. Funde kiyá feñt feñt gorér? Feñt feñt mane funde abas der en hoó deri. Kiyólla gorér? Rengun mazé soli kinibólla tuáñttú Insarang loi za foribó. Solor duanot. Insarang loi zai, Insarang yían di tuáñr foto, tuáñr me ponding sira diya foribó. Tuáñr me ponding sira diya foribó. Yíanor uore manúic hozon asé tuáñr background-or mazé Insarangot. Ín beggún isab goríyore tuñí 1 macolla soil hodún faiba de yían forot gorí mariyore isab goríyore nelai diye, hóde ítare 2 bossá soil diya zouk, 1 macolla 1 bossá diya zouk. 1 macor baáre kuraf loi zai no fariba tuñí. 1 macor baáre 10 bossá, 7 bossá loi zaiyore tejariyot gorí, ín kelaiba no solibo. Soil loi bade tuñí tatti. Border side-ot ziín asé, híine tura bohút hái loi faribo, e hát gana. Ze honó border ottú fargaraile, targaraile ki hái no faren né? Hamani no táile íte fargaraibo keéngorí? Hamani zodi no táke, íte ar hotiyar kini kini hái faribo. Indiyar Monipuror mazé héndilla faraiyore hekul de ekule, ekul de ekule zadde manúic, tokriban 150 foijjonto dóriyore ziyolot mazé asú tagol aijje. Honó isab kitab sára, híinolla bout duniyabi olaye mati saádde hoó añár decót. Sorkari manúic sára oinno manúic. Tóile soil eccé tuáñttú mafiyore zodi luwa foredde óile, soil mace gura fua 10 bosór óile soil hodún háibo. 15 bosór óile íte soil hodún háibo. Dinottú hocór laibo, dinor mazé soil hocór laibo, tuáñttú hé toceror thiañ di 1 macolla kini fariba de. Thiañ diba, éçe yó, thiañ loiyóre uddá tuáñre 1 macor besibo de, yar bar kular nái. Héçe zodi soil eccér bes kóssa goijjó, gorba aiccé, tóile tuáñttú íba giya diya foribo. Uwacca táa foribo. Tuáñre eto cérolla soil dilam, tuñí hoçé felaiyos. Noóile oinno mikkátti dobbor gorí, oinno mikkátti tuai feçaiyóre cériba tuáñttú thamiba haçi fara bar foribo. Thamiba no haçile tuáñttú íba uwacca táa foribo. Gorba zaiba né ar? Íba Rengumor isab. Ehón ehón soledde. Arkanor Mog, Arkanottí Mog, Mongdu Busidong Rasidongottí agottí Moge Mog sorai felaiyóre Musolman ekatta gorér. Cuizar mazé aijja goto hailla hazinna manúic ziín accíl, ikká tikká tuai façe, bútor guli tákkil, iínoré kedai loi zai iskulot loi giyói militeri. Militeri iskulot loi giyói. Militeri iskulot loi zai, militeri giyé mottor Mog aiyóre guliyóre, tuai façe bútore ekzon duizon fara ma táke de híinoré loi zai iskulot loi giyói. Moge. Mogor foti boi boi ba randi randiyóre hár. Mogore randiyóre der. Ó Musolman, atikká uggwá uçí zagói de maincóre faní udda no dos de, beci manúic asé. Atikká uçí de. Endilla Rohingya fuain, Rohingya militeri ókkol. Tók de hoór de, faní foijjonto no dos de asé. Mogor foti boi boi tak gori gori ore, bar randi ore, piyo gori ore hoór de. Beçaiyóre Mogor foti randi ore hár, Mogor talot, fuain suain sinta gori kul no fadde, ratiya de bum maribo, hoçé zaiyum de. Kiyá? Rohingyare ek goloc faní di no faros. Mogore randiyóre mozbut gori di faros. Ibar motolob ki? Tottí iman giyói de. Hétolla tui kuffaror lisot uiththós de no, kuffaror foti ham gorós de. Tuáñra añárar baáror decót ziín asé, iín folanar ba folana, atikká bum foijjé, duk faiyé, en hoilé fet fure baáror maincótti. Lekin decór horkot no zanor. Decór mazé 95 fisót manúic Mogor foti cántit. Decór mazé 90 fisótottú baró beci manúic Mogor foti cántit. Kintu murubbi ókkole hoódde. Ki daháiye de Moge? Ekkán zodi habos fara dito, tuáñra añára dec azad goille tuáñrare kuñir hísabe rakiyum, en hoito, hoitam de ki kuñir hísabe decót tái fariyum, uggwá kuñir. Moge zodi dec azad goille, Rohingyare héçe dhal hísabe estemal goille, Rohingya moille, hín to hono lis no óibo, dhal hísabe zodi estemal gore. Tóile Musolman azad óibar cót ziín, Musolman buli no, azad óibar cót ziín, zeçé ze koum táke, hé koum óinore citizen de. Rohingyare zodi ekkán kissú diyum en hoito, Rohingya bekkún kúci ói zadde, dibo hoiyé de, hétolla éilla ekkán háritu. Bangali dakedde, Bangali ókkol óur óiye de, Bangali ókkol en hoódde bekkúne fúnor. Hone hoódde, Tuamara Naingga. Mogor boro ziba asé, ibá. Óur ói giyói de mani, demak hái giyói de hodún Bangali ókkol, Haissó Bazar elakat, Mongdu, Busidong loiyóre miyai juai, eçé bútore hodún ekule ekule manúic táke. Lis sára manúic, zobinor lis sára manúic. Óur ói giyói de hodún manúic. Ítarare, ítara Rohingya en hoór. En hoi hoi hínsa gorí gorí hotá hoiyé de Mogor boro bái. Lekin tuáñrattu forai giyói, forai zagói. Bad dile duk forai zagói Rohingyattú. Aziya Mogor foti sáñt dor. Mojburir dor, dogói, ya no dogói. Ene añárar hotá añára hoóir ri, tuáñra tui zikká mone hoó, zar gurure te fundottí zorai, lesottí zorai, fundottí far dile hono forok no fore. Tui Mogor zatot zogói na. Hono forok no fore. Allattú musolman, héndilla musolmanor Allar ma zorurot no. Añárar gín añára hoói ebadot gorí de Allalla. Ebadot goró din tuáñlla. Sodaka goró din tuáñlla. Allalla no. Kiyá hoiba na, Allah hín tuáñre dibo de. Mogor hás de yián. Allaye ki tuáñr sodaka adde, tuáñr ebadolla hañzi háibo de né, ki lak ki tola adde. Tuñí zebor Allaye hoiyé de héngori goríba, Allah tuáñr gín tuáñlla zoma rakíbo de. Ín tuáñre dibo de. Toi tuáñr dol musolman no táile hono forok no fore. Friend ói lezi ziyán asé, friend ói mazé yiántu beci maramari. Airport ziyán asé, yiánor mazé Mogó foto totu maijjé. Yián hé dur lade. Hoddur. Mani, bohu foijjonto zai, maramari, dóradóri gorí, bohu foijjonto zai, erokkua ki goró, foto mari baró. Yián. Bohu hoilé ze hono ekkán cóoror ekkán thíkana de. Yián óilde ki Naingendo thaim. Yián e cóoror ekkán izzotor zaga, en hoiyóre ekkán thíkana táke en gorí. Dai dungri lorai torai zaiyóre, fara tara di, yoma foto mariyóre, netor mazé tuli di, daiyóre aijjón goi, yián añára loi félaiyi, en hoiyóre Moge abas nelai dibo, fottí cóorot zai zaiyóre, en hoiyóre abas nelai di. Te iyó tengre loi zai, ziyán asé, plane or matar airport, yián loi félaiyi, en hoiyóre de asé foto totu mari diye goto hailla ei maincé. To, unti Rengunottí plane ot guri Mog hoó de Arkanor mazé aibó de, ziín oinno oinno cóorot aibó de, híin eçe uccó no de. Plane ot no uçís. Ar Mog zat faile te, ar decor mazé beci beizzoti hotá ekkán asé, bera kélar en hoó. Mog zat faile de kélar. Mane kélar. To baki tifor tafor gani adá tel adá faní. Hotókkonot buzá zaibo de kélar ne no kélar yián. Zeéñtte tuñí ar dui ói zaiba goi, héeñtte hítara uitarár loi maramari der ne no der ne, ói ne no ói ne yián tuñí etókkonor mazé mozbut gorí buzi fariba. To, bozdone bozdone leger añára hotá hoile no óibo, dec zargói, te dec no zai ki goríbo? Dec te zaigói, ham no goille. Allah bekkúnore toufik douk, bout hotá hoiyí, incállah. Samotti Mukor TV salu óibo. Allah toufik dile onora zin independent hotá. Uni ki rozo thana thuna en ten ham tam eilla no. Thana thuna hoódde añáráre añára hóraf hoiyóre duniyaittú furai zargói, maincótte añáráre hóraf hoó no forer. Yián óilde añárar ekkán culture boni giyé. Ken? Añárar ekkán adot boni giyé. Añárar koumoré koume hóraf hoón, koumoré koume maron, koumor uore koume hókumot goron, power solon. Kiyóre kuñr banai rakí faille, uite bouta urai faille, hoda añár hotá nai ere solon. Allah taala bekkúnore sóiyi buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.